ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat te serye tayo itaalawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Itatawanan day di tatangyo. May mayat sa no agsubli tayo kadagiti addim ijay naggapwak ijay Luzon. Imbag ijay, taado ti sigod nga amam mo, kan mabalin ko apakitang danan. Asidag ka di iti lugar yo ijay, nanang? Asidag kami iti syudad. Adda kami iti sa kaanan ti bantay. Mabalin mo apag naan no sumalog ka. Anya ka di ti pagbiyagan dagiti tattao ijay, nanang? Panagmula iti nagduduma a prutas, gandad dumapay. Ada ka di mabalin tayo amulaan ijay? Awan, ngam adda kanupay ginalawa a prutasan ako kwa ti may sa pamilya. Mangtangdanda kadagiti agtrabaho. Kaano tayo mapananang? Ay, ituloy kumutla ka di ti agadal, no adda maurnong ko? Wala, aginrol ka ijay. Basta maanusam ti kanayon a sumalog iti bantay, amapan iti pagadalan. Adda manan babayadan mi iti pagadalan, nanang. Ay una yan, kanayon lakit nga adda bayadan yun. Kaano laeng idi adda binayadam. Idi na panalawas day jay. Apay, agsusweldo ak aya alinawas. Awan ti kwarta. Sa paagtula ti mga remedyo nga ruden. Rumbang laeng, awan lakit adda babayadan. Apay, bangko ak aya. Sa balimot nga min binayadak, idi nanang. Uray sa bali, isumit la ababayadan dayta. Ay, makapasuron dagita ababayadan. Talaga kasta nanang. Awan ti libre ita. Sana bali. Isaklat ta ti mga pamuspusan. Ala, aldawan, maladaw kan. Apay anak kaawit ka pa'y lang, itirinagpot akayo. Ipan ko di balay danana sa lod. Pagsungrod da ka no. Manungay mo ti pananggata na iti may sa arapot. Duamot arapot day taawit mo. Umanayan na pagbayad ko iti babayadan iti eskwilaan. Isuan na sapa ka na pandita bantay anag kayo? Uwen, ala, umuna kang tama nga na maladaw ka. Urayan ka kuma, tapno da ka duwak amagmag na. Umuna ka, tatarimnak pa iti chinelas ko napugsat. Mangkitak pa iti barot. O sige, umunak nga rodan. Darasam tapno saan ka maladaw? Insagana amin ti katulong ti kasapulam amapan iti pagadalan. Adayayam ko iti chis ita, makisalipak. Makisalip ka iti chess? Anya nga oras, taumay kabuyaan. Alas 10, mami. Bakantik day nga oras. Mangala kayon to iti pang snack, kandanom ko. Areglado, iho. Masiguradok asikaman ti mangabak iti dayta at chess. Awan makaatiw kanyak, numaipapan iti chess, mami. Wen, iho. Agbalin kanto analatak iti chess. Isu nga ron anang bayadak iti mangisuro ken ka manipod ubing ka. Isu asyak tinala ti pagadalan ang makisalip. Makadano nakto iti Olympics, kan SEA Games. Dayta ti padpadaanak ang mapasamak, iho. Nalatak kanto. Kanayon akakaasi ka ang mga remedyo iti pagbayad mo. Nadyak aramidan da ito eh. At adang awan na sayat ang masakbayak. Awan met malak ka ni nanang. Tasan ka no abinulan ng agsusweldo. Naglaing kamot nga agtaray kan aglangoy. Apay no yung kaagaplay kan ni Coach Cross, taagatleta kalaangan. Awan gastusak ng ag-training. No makita ni Coach ti potential mo, ang mga nutulungan na kapay. Nagrigat matagbalin ng athlete. No awan tinalatak akadwam. Ngam ni Coach, nakadanon kanon iti Olympics dagiti players na. Amok da ita. Awan mo't nga rod aramatet. Basta agpatulong ka ni Coach. No makita na ti kabaalam, amok nga iraman na kakadagiti ag-training. Nangababak kamot ako nam iti marathon. Saan ka di? Inaramat kumot lang nga pinag-enroll.
Oh, apay analiday ka dita suli. No saan ka makabayad ije pagadalan nyo, agsardeng kalaangan, tapno awan ti pagparparikutam. Sayang naisardeng ko ti agadan. Ngam awan metlaang ti usaram. O di agsardeng kan, ituloy mo to no addan tun urnong mo. Kasano nga tang agpaiso ayan, nanang? Adumat ti amok di ta nagsardeng. Nagurnong da. Kat intuloy da, di panagadal da. Addan sa puntuyo, nanang. Talaga nga da. Parparigatem latabagim. Kasano, nakapoy mo tuutak mo. Unay mo tinday tan, nanang. Agparparikot nga rod da taon, kasta pa'y lati bagayo. Si kang amin tagar aramid iti bukod mo aparikot. Naglaka sulbaran. Masaya nga nak iti panawon nga glabas. Nagsardengak, nanang. Imbagakit din ni nanang agsardengak nga gadal. Amom, nadamag ko nga imalis ka no iti sabali a pagadalan dagiti sigod a players ni coach. Kaya't nga taama addahan iti kabarbaro a player. Inkayam amon ti bagim, ibagam asigod ka anak kikumpit iti maraton. Ay, mapantaman nga rod, kaduan nak. Imbagkan ka, kasaan ka ama nagbabain? O sige nga rod, nakitak a nagturong iti opisina na ni coach. Naimbag abigat yo, sir. Nadamag ko nga agberbiro kayo kano iti players. Naimbag abigat mo, Maet. Ada ka di amam mo mga atleta? Siyak, sir. Sigod nga atletak iti Visayas. Apay adi mo intuloy. Awan nga min umdas nga usarek, no dahi ag-training kami iti sabali a lugar, sir. Okay, kita agpay ti kabaalam. Ala, mapantayo ijay ground. Agtaray ka, taorasan ka. Makita yo, nagpartak saan ka di, sir? Well, napartak agpaiso. Nakadano na dagos iti finish line. Sigod nga min nga agnanaed da iti kabambantayan, sir. Ken, nalaing kanupay nga aglangoy. O kita dagiti agap-apit iti prutas. Masapol anasaya ti kalidad dagiti prutas, tapno nangina inton ilako tayo. Una, amaw. Ada ka kadwa kang agbambantay jay, amaw. Nasayaat, ngam apay adi kanapan. Kagap-gapok ija, amaw. Umay kulad amagay, no kaano nga umay ti bayar. Tapno amumay, no agimpaki kamay. Kat agimpaki kayon Anya nga iti aramidan nyo. Ay, sige nga rod, amaw. Inak ibaga nga agimpaki kamay. Day talakit din tim imayam ditoy. Ha? Imay la nagdamag. Apay nga itala nagpakita kanyak ni Bernard, no sigod kay ma-player. Pinilit ko, sir. Managbabain ngamin. Ken, makitak amarigatan amang remedyo iti pagbayad na dito eskwelaan. Nasayat nga ron ta pinilit mo. Apay kumamabain. Awan ngamin arwatan na, sir. Awan igatang na. Ken, awan pocket money na, numapan kayo ag-training iti sabali a lugar. Naku naman nangabak idin. Apay asa naging matang iti arwaten na. Iso kano ti inaramat na nag-enroll, sir? Kasta ka di. Sayang ti kinalaing na. Iso asyak ti mang train kan kwa na. Tulungak. Ita tamaysa ka na player, masapul atunggal malpas ti klasem, umay ka pa ag-training, ha? 30 minutos nga ag-training ka, sakbay nga agawid ka. Ag-jogging ka matan iti bigbigat. Un, sir. Ada kami iti igid ti syudad. Magmag na kami ang sumalog iti bantay. Iso tarayan mi, akas pa nag-jogging mi. Nakisalip ka kanupa iti swimming, pudno ka di. Un, sir. Nangabakak idin. Gayem ko ti coach ti swimming. Nulakat sa na-conflict ti oras mo iti marathon kan swimming, mabalin apakisalip amadwa. Kasta ka di, sir. Tulungan dak man nga rod, sir. Sige, tulungan ka mga i-process ka dagiti papeles mo, tapno agbalin ka a varsity. Awan bayadam iti panagadal mo.
Agyaman ako na, sir. Nga masapul ka na ti training mo. Masapul ti disiplina. Iti may sa player, sana pulos ang mapalubusan ng agbisyo. May pari ti panagsigarilyo kan panaginom may ti arak. Apay ang nagladaw ka si Mangkat. Ay, nabanugak ang nakitangdan. Nabanuga ka nag-training, nanang. Nag-jogging ka nagawid. Nagkunang amin nga agjogging ka. Ala, agluto kan. Ag-training ang iji pagadalan. Tagbalinak nga atleta, nanang. Saan ka di asigod nga atleta ka? Uwin, ngimita, pasabali ang pagadalan. Ag-training ak, tapno agbalinak ng atleta, tapno awan bayadak. Mapan ka kadimanan makisalip? At danto kadimanan premium? Una, na mga bakak na nang. At day bagak kakadwa, atleta ni Bernard nga anak ko. Atleta? Kano kanayon ko ang makita ida iti may sabalasang nga agkuykuyog. Kanayon dabag magna iji bantay nga agturong iji syudad. Naira nala siguro ang nagkuyog da. Dalan nga rod, pag naanti tao. No naminsan, wano namidwa, mabalin ang naira na. Ngam no kanayon, saan ka di nga da milagro na? Anya ti kayat mo asawan, at damading aramidan ti anak ko. Ay, si Kati nang ibaga iti balikas amaday. Sana siya. Imbagam itay a milagro. Apay ti milagro. Dakas? Kaslakas tan ti turong ti saom. Ay, si Kala ang tinangiturong iti dakas. Ha? Awan mo't imbaga. Imbag ta nakita ka si ka, Monica. Nadamag ko nga atleta ti anak mo. Uwan ka no amo, day tatimbaga na kanya. Anya ko mga sports. Apay, nalakat ti agbalin nga atleta. Pangalaam ko mga iti aramaten na. Imbaga ka no ti coach na, ngadda ka no tulong ti gobyerno. Tapno makapan ti atleta iti papananda, amo. Mangnam na makalatta ka din iti tulong ti gobyerno. Day tamat nga minti ko na ti anak ko, amo. Saan ka unay nga ambisyosa? Agasto matlaang ti atleta. Amo, jay anak ko, chess player. Ha? Chess player ni Mario, amo? Katwen. Apay, ti anak mo. Adda ka di aramaten na, no adda papanan na. Nakalkal ko ti records mo. Si kamot gayam tinangabak iti napalabas a pasalip. Uwin, sir. Kailat ngamin apimanaw ti maestro mi. Nagsakit ka na? Mabalin ka makisalip iti palarong pambansa. Ha? Palarong pambansa, sir? Sika ti maysa ka dagiti rumpeng nga makisalip. At dala nagbalin na parikot iti sigod a coach mo na heart attack gayam kano. Ngem, awan mat aramatak, sir. No iti palarong pambansa, awan ti magastos mo. Gobyerno ti mangipaaykan ka. Kasta ka di, sir? Makisalipak mo orawan kwartak? Wen, Bernard, makita nga mi nakabaalam. Kang runan iti amin, nasingpet ken napakumbaba ka. Ala, agsolisita kadagiti kakadwak amang isursuro ditoy. Tapno adda usare makwarta. Adda ka ditoy, sika, nga anak ni Monica. Adda ka di parikot iti kada ni Bernard, Mrs. Si kagaya, coach. Kaya't ko ang mapili ti anak ko ang makisalip para iti Olympics. Nulakat ta mga bak, Mrs. Uray mano ti ited ko iti coach na. Basta mapili lakit di ti anak ko. Mga bak nga tada Mario kan Bernard, iti ay ayam anak kisalipanda. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay wita alawas anapaulwan.
Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigriga ti adda panagbiag da Bernard. Idinto taaddaan met da Mario. Inaramid ni Claudia ti kabaalan na, tapno agbalin an alatak ti anak na ni Mario, nga agbalin at chess player. Kabayatan na, tinulungan ni Sally ti gayam na ni Bernard, tapno makastrak kas atleta. Rinaam ti coach ti kinaalibtak ni Bernard nga agtaray. Isu akinalkal na ti sigod, a record da itoy. Kat dita, naamuan ti coach, asigod gayam nga atleta ni Bernard. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. At da ka di parikot itikata ni Bernard, Mrs. Oh, da kayo matgayam dayta, coach. Kaya't ko mapili ti anak ko ang makisalip para iti Olympics. Nula ka ta mga bak, Mrs. Uray manutiitid ko iti coach na. Basta mapili lakit di. Sana mabalinday ta, Mrs. Numaduktalan na day ta apanggapyo at dalagat ang ma-disqualified ti anak yo. Kasta ka di. Lipata mo tinaibaga, coach. Mangrabraba kaklaag. Oh, kompleto tayo ka din. Umunig tayo amin ni Tibus. Kasano anang balin nga atleta ti anak Gemma Mirmiraot ani Monica. At dadamag iti pagadalan. Nga isukano ti kalaingan nga agtaray iti grupo da, mami. Day talakot taray. Masapol asaan ka apaabakan ko na. Nalalaing kamot lang ngam iso. Sabali ti pakisalipan na, mami. Sabali akmet. Uray sabali. Tano mga baka, kaawatan ang nalalaing ka ngam iso. Numaabak iti pakisalipan na nga ay ayam. Sika ti kalaingan. Mami, sa anak pa yan nababag. Ita ka di pa'y? Iso nga rod amang namnamak amang abak ka man. Adak pa ka na yun na kanwa. Iso ang mabuyak amin nga ay ayam mo. Awan ka di kadwa ni Bernard, mami. Pangalaan nga ni Monica iti pagpasahin na asumurot. Imbag kanyak taad na pagbayad ko asumurot kan ka. Masabat ko ti babae akanayon akakuyog ni Bernard. Kapin anom ka din ni Bernard, basang. Ha? Kapin ano? Kunayo, nana? Apay nadamag yo? Nadamag ko laang mat. Dakas ka di ti agdamag o kapin anom. Kanayon mo nga min akakuyog. Agkadalan kami, nana. Madi ka di ti kanayon mi apanagkuyog? Ay, awan mo tinbagak amad Di na magkulaang. Apay nga awan ni Bernard. Napan nakisalip, nana. Barang mga bak, kat itandudo na ti rehiyon tayo. Adda ka di magunggunana, iti panagbalin na nga atleta. No palarong pambansa, basit pa'y, nana. Ngam no makadano nan iti Olympics kan SEA Games, medyo dakkel matanday ta, nana. Kunak no bumaknang dagiti atleta, saan ba't gayam? Oray saan abumaknang, nulakat libre ti panagadal na. Dakelen atulong iti masaknan nga awan pagadal na. Apay nga addabak na, atari kagayan na pa'y ti agbalin nga atleta. Tingamin da duma, tari kagayan da, ti kinalatak tinagan da. Nalatak nga men, tinagan ti may isang atleta. Ado dagiti incentives ama ipaikang kuana.
Iso ka de, nga ing kagumaan ti amo tayo, nga ag-chess player ti anak na. Di tayo amaw no, niya iti panunok na. Nasauna nga main, nalatak to tinagan ti anak na, no makadanon iti Olympics kan SEA Games. Iswa nasaok at ikinalatak ti tarigagayan ti daduma. Ay, kasano nga tamat ti lumatak iti gimong? Ay nalatakkan dito'y barangay tayo, gapu iti kinalaing mo nga agchismis. Inton malampay lang ti pasalip iti marathon. Ay, mabalin la kumaadwa ti pakisalipam, Bernard. Mayat kuma nga isalip da ka iti linnanguyan kan tinarayan. Ay saan ka numat ang mabalin? Mabalin la ko, sir. Sana bale, lalaingam. Inton Olympics, mabalin mon ti makisalip iti duwa nga ayam. Angam no ditoy, saan pa ang mabalin? Numangaba ka ditoy, sika ti ipan mi iti Olympics. Lalaingak, sir. Wala, agsagana kan Bernard. Mapantanto iti pakaangayan ti pasalip inton malpas ti pangaldaw. Anya jay pagsasaritaan dagiti coach. No ko makanumabalin, duha nga ay ayam ti pakisalipan ni Bernard. Diyak ka mo, mami. Diyak ngamin na pan iji ayan dagiti coach. Isugayam nga inasitgan ti may sa coach ni Bernard itay. Apay, asino launay dayjay a Bernard? Player lang aruden iti tinarayan, kayat namanen a makiswimming. Isumot ti mabannog, mami. Saan mo tasika? No kano ngamin mga bak, kat dayaw ti pagadalan mi, mami. Apay, masigurado da ka di a mga habak dayjay a Bernard. Kunada mo't analaing, mami. Ngata, amangan mat no mangan itikilaban ti paglaingan na. Aduda amang ibagbaga, anapartak kano atumaray, mami. Agsagana kan Mario, ingkayon iti pakaangayan ti chess. Da kayon ti agayayam. Awan, sir, inakon. Coach, mapanak mat iti diso, amabalin ko amakita ti anak ko. Numabalin la ko mga agyanak iti asidag na. Saan mat nga ron amabali? Iparit dati kasta, Mrs. Paidam dagit di Sanda kaya ta crowded ti pakaangayan ti pasalip, Mrs. Sana bale, mabuya yumot iti monitor. Kan mabuya yumot lang iti TV. Ta i-cover ti media daytoy. Sayang. Sapay ko mga rod, tada umay, kat mabuya ti anak ko iti TV. Hala, umay kan, Mario. Mapantan iti pakaangayan ti torneo. Wanya Bernard, nakasagana ka din. Mapantan iti oval. Uwin, sir. Laglagi pang tibiling ko kan ka. Ag-concentrate ka iti laban mo. Uwin, sir. Di ka paalilaw kadag iti strategy ti daduma. Kaya naganad ka kadag iti bad tactics ti daduma players. Ipamaysam ti tumaray tapno makadanon ka iti finish line. Ika gumaak, sir. Okay. Good luck, Bernard. Thank you, sir. Saan ko makita dito iti pagayayaman ti anak ko iti chess? Ado ti makalingad. Sapay nagpudot ditoy. Inak man biit ijarwar. Adda dagiti atleta a nakalinya iti oval. Nakasagana da para iti ayam at track and field. Kung masidagak man. Ni Bernard J. Maysa. Iso ti kadaanan ti rubber shoes. Nakakubuda ang nakasaganan at tumaray.
Urayan dalangan ti panagsultip ti mangibaga nga agtaraydan. Sige, Bernard! Tay! Bernard! Kasla ang tartaray amusang iti kabakiran. Anyat klase a tao day jay. Ay, linabsan na amin ang kakadwana ang nakisalip. Sige, Bernard! At, ne, Takan iti asidip sa finish line! Eden! nagpartak at talaga. Pinugsat ng tinay Kabil Alinas iti finish line. Isutiin mo na. Nakit di kita at di anak ko. Ay, sigurado ang mga bakman. Apay ngay. Matan-awak dito'y tawa. Bumasbasit mo ti piya sa ti anak ko. O delikadon sa mo na. Madiday to yan. Ah, ay, apros ni Mario iti ulo na. Ang kalingatanan. Ay, apay ngay. Ay, marigatanan ti anak ko. Kat no naglaing ti anak ko. Awan pa'y nakaabakan na. At awanan. Nagdumugan ni Mario. Natiliwan tiking na. Salbag na dya kalaman na. Awanan. Kasanupay ang makapan iti Olympics. Awanan at talaga. Sa dino ka diti na kay kamangam, adayon sama kabsat, Ijay Bisayas, kabsat. may sagayam ka nga atleta dyan anak mau. Wen, kunak no saan ang mabalin nga agatleta. Mabalin matgayam. Ay, nasapa ka mo't anabalo nga ron kabsat. Anyat impatay ti asawam ngay. Kanser iti bituka. Saan nan analasatan. Ay, anyang impet tinagbibiyagan nyo ijay Bisayas. Nagtrabaho iti kupraan. Datayo tinangabak iti tinarayan. Asinagman kan adayo. Naala amin ni Bernard ti pamadayaw. Congrats! Ado ti inabak ni Bernard. Umadanin ti Olympics. Ni Bernard ti mapili ang makisalip manen. Sa dino ka diti pakaangayan na, sir? Ti ko na dakat ijay Paris. Ha? Ngem padaanan tayo no adapay sabali nga ibagada. Amang ano sana ka makadanon iti adayo apagilyan, sir? Apay kid dinasaan. Iti dayta kinalaing mo. Dayta ti mangitundagan ka iti adayo a lugar. Amoy mo ti parikot ko, sir. Adda mang sponsor kadag iti mapan iti Olympics. Ha? Makapanak iti pakaangayan ti Olympics, sir? Agsipod ta si kati champion. Rumbang lang si kati mapili ang makisalip iti Olympics. Makaungot na mawag ti amo tayo. Agimpake tayo kanumot iti prutas. Tapay, ang makaungat. Lakmawatan. Awamot basol tayo. Apay, kinan tayo ay dagiti prutas kat saan mo. Tiyatap ko. Naabak siguro ni Mario isong agpupudot. Ang mga no pang ipapasan na tayo manan iti pungtot na inton sumangpal. Eh, lakit di Nagmading amin ti ugali ti amo tayo. Nangabakak nanang. At danto ka nung itid akas gungunak ko na ni sir. Kat ni Mario, makapan ka di iti Olympics ako na ti inana. Naabak mo't ka no? Kano? Apay, di mo nakita. Saan ka di nga agkakadwa kayo? Sa bali ngamin tinakaangayan ti maraton, nanang. Sa bali mo tinakaangayan ti chess. Sapay ninamnama ti inana, ang makapan ti anak na iti Olympics. Kaya't ko kadi ang makapanak iti Olympics, nanang. Pangalaan tayo matngay iti aramatem. Adda ka nung dagiti agi sponsor, nanang. Isagot ko kan katibaligik, Sally. Apay, siya ti pangisagutam. Saan ka di arumbang ani nanang mo? Sana ka nagbalin nga atleta. No, sana agapukin ka. Utang ko kan kati amin. Ay, sus! Kaya't kalaang matatulungan. Napatag ka ngamin, kas gayam ko. Si kati kapatgan kanyak. Si kati kapatgan agayem.
Kablaawan ka, tasi ka kano ti mapan iti Olympics. Bernard, nakasaritak ti coach ti basketball. Aginsayo ka kanong ag-basketball. Kasanon ti marathon, sir? Nalaing kan ngagtaray. Kanayon kamat ngag-jogging. Kanayon ka ngagtaray ti kapambantayan. Iso amay mayat manhen, no lumaing ka ngag-shoot. Kahit kuno ti ag-basketball, sir? No lumaing ka iti basketball, ado ti kompetisyon ang mabalin mo apakisalipan. Sige man nga rod, sir. Padasak man met ti sa balingay ayan. Anyan to nga ta, ti pagbanagan ni Bernard. Papagayam, di uliwayan adinggen, ti tuloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbaligi ni Bernard iti ayayam anak isalipan na. Idinto tanapaay mat ni Mario iti chess. Naibaga ti coach kan ni Bernard. Amay santo da ito'y asumabak iti Olympics. Iti may sang aldaw, addain singasing ni Coach Cruz kan ni Bernard. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kahit kumot nga padasan ti ag-basketball, sir? No lumaing ka iti basketball, adu a kompetisyon ti mabalin mo apakisalipan. Sige, sir. Padasek man ti aginsayo ti basketball? Good. Ibagak iti gayem ko a coach ti basketball. Tamang rugi ka nga aginsayo. Sige, sir. Nakasagana ak. No kanayon ka natulnog kan disiplinado, nasaya at to ti Masakbayam, Bernard. Apay, anya nga oras ti iruruar mo di pagadalan. Nasipngoten. Naginsayo ak ngamin, nanang. Insayo manan. Saan ka di akal-kalpas ti pan nakisalit mo? Aginsayo ak kanong ag-basketball. Nagatuka daytan. Apay, addan to nga tamagunod mo dita. May mayat pa hingam tinarayan, nanang. Ngata, saan nga tangar aramaten nakalaang dagita mangibagbaga nga aginsayo ka? Saan, nanang? Sana mabalin nga ramidin daday ta. Nasaya at nga rod no kasta. Ngam no awan matla ti magimulam ka dagita. Nasaysaya at no agawid ka na dagos tapno makakayo ka mo. Ikagumaak, nanang. Aginsayo ak. Parang dayto yan, tipagrugyan, tipaglungawan tayo. Saan nga taanagan mula ang tilumatak? Ngam awan met karga tabitukam. Parbangon pa'y laeng, ngam nakalinti ka, apay, papanam. Inakag kayo, nanang. Agurnongak iti para rubber shoes. Apay, adamang gatang iti kaywam. Wen, ket agurnongak. Ilakok dagiti kayo. Pagumata iti sapatos. Ay, parigaten na ka dahi tayo bagbagam a coach mo. Tapati parbangon, ingka agpidpidot itinaspak asang ati kayo di tabantay. Siyak mo ti mausar iti sapatos. Saan adag iti coach? Saan ka pa yan ang makauawat? Imbagak aya a coach ti mga ramat. Sige, nanang. Inakontat no jak maladaw. Apay aglaladot ka. Madpadi ka di tibagim? Nabanugak lang iti ensayo di kalman. Kan sinapak tinapanag kayo. Gumatangak ngamin iti sapatos ko apag ensayok. Rubber shoes ti kayat mo asawan? Wen, daan ngaminan ti usar ko. Ay, wen gayam. Saan ka di nga umadanin ti kasangay mo? O madanin aya. Ni,
Jak pa ikat mapupuutan ti panawan. Makumikumak ngamin. Aginanakamat ngamin saan ka akanayon nga agbannog? Agyaman na ka. Ore kasano. Sikat imang pumpunas kadagiti dagansan ko. Kasano nga tanawan ka. Ay sus, unay kat daytan apunas ti dagansan. Pud mo timbaga. Ore kasanot mannog kandiday ko. Nodda ka, makaginawa ak. Awan ka din pagsungrod yaw. Ta nakita ka dapat nagkayo di anak mo, idi parbangawn. Ne. Apay asursurutem ti anak ko iti parbangon. Anya ti panggap mo kan kuana. Nambarak amang surot iti anak mo, idi bantay, iti parbangawn. Kano ka ibagbagam anak itam ti anak ko iti parbangon. Ita ibagam anang baram. Napanak iti kabangibang apurok, iti kapsat ko masakit. Apay nga rod nga da ka dito inukunam anapan ka. Napanak nga rod, idi malam, kat namarbango na ka nagsoblay. Iso anak itam ti anak ko, kasta ka de. Kasta nga rod! Idi nakitam, dinamag mo kumakan kwa na, no pagsungrod me, ti kinayo na. Siya ka ti pagdamaga mo. Nakasaganan ti makan ije lamisaan. Ingka manganan, taing kaagiskwela. Makapasadot mo't, mami. Nabakak ngamin iti pasalip. Sana ko na makapan iti Olympics. Addan tumanan. Ubing ka pa'y mat. Kanun tupay, mami. Awanan tinamnamak ang makadanon iti SEA Games. Ay, masurunak mat nga rod iti kalaban mo. Inabak na kakit din. Ison ti adanam naman na makadanon iti Olympics kan SEA Games. Sayang nga talaga, mami. Sana bale, iho. Makapan ka kadagiti agduduma apagilian no makaturpos ka iti panagadal mo. Uwan, mami. Numakadalak. Mapanak iti sabali a pagilian. Iso nga igaed mo ti agadal. Taadamot aramatem a kwarta nga agadal. Imbag pa'y ni Bernard. Tamapan iti Olympics. Ngam saan mo't la makapan iti agduduma apagilian. Tawan kwartada akas kadata. Apay ngay, asaan amakapan ni Mario ije Olympics, among. Ay, sinaurda ngamin ti anak ko. Naglaing ti anak ko? Sana bale? Tamakapan lata ti anak ko iti agduduma apagilian no kayat na. Mapansamot ka no ni Bernard, amaw. Iti lang pakaangayan ti pasalip ti pakadanunan na. Hangam ti anak ko, ado apagilian to ti mabalin ko apangibaunan ken kuhana. Wan metkit di taado ti kwartam, amaw. Iso nga uray mangabak ni Bernard iti pasalip iti Olympics. Di na maartapan ti kwarta ni Mario nga anak ko. Sa bagay, amaw. Nalawa mo ti pagapitan nyo kadagiti prutas, kanda dumapay a produkto ti farm yaw. Talaga Iso nga uray makapan ni Bernard ijay abroad ita. Di na kami lata maartapan. Uray nalatak to tinagan na, no awan mo't kwarta na. Naku na kanyak ti coach yu iti basketball, agapo iti determinasyon mo, napartak ka nakasursuro. Nalaing ka kanumeten nga ag-shoot, Nakiaya makadagiti kabataan ti barangay, sir. isu matlagayam. Ala, sursuruam amin dagiti paglintigan ti basketball. Tapno ad-adda ang makasursuro ka. Uwan gayam, sir. Ado dagiti kabarbaro paganurutan. Asaan mi nasurot, kabayatan ti panagayayam mi. Agsipod tawan ti kotsyo amang isuro. Da kayo latan ti nagayayam. Uwan, sir. Kat namuak dagiti new rules iti basketball. Ala, intun sumabak ti team tayo, isurot da ka kas reserve player. Tasikanto ti substitute no dati mabannog. Sige, sir. Ay,
Damok ti makibasketball. Isa, medyo agnervyusak. Anya ka dito imbagakan ka ni Mr. Cruz. Agbalin na ka no a reserve player. No sumabak ti team iti kompetisyon. Iti agdudumang universidad. Ngam apay akasla naliday ka. Saan ka di arumbang amaragsakan ka? Awan ngamin nakasaganang arwatek. Wen gayam, nalipatak nga intad kan ka ti rubber shoes nga impaw iti kabagyak. Itad kon akasagot ko iti umada ni apa nagkasangay mo. Adto yo. Rubber shoes? Wan. Ah? Sige, lukatam. Pakitaam no kayat mo matlaan. Wan, agyaman na ka. Ay, sige, kita man. Ay, nagpintas Agyaman na kin ka ha. Amo matalaga ti size ti sapatos ko. Anya day tayo sangpot mo, makan? Saan na nang? Sapatos da ito Usarak iti basketball. Nangalaam iti inggatang mo. Kat saan mo pa'y anala ko ti kinayom. Insagot da kanya. Imbag man, ta sinagutan da ka iti sapatos. Wala nang. Gayem ko tinang isagot kanyak. Kanayon nakatulungan. Iyam amunak tumanmat kan kwa na. Wen, talaga yam amok to kada kayo. Intundum tang ti umno apanawan. Anya? Ay, anak mo asino itayan ti magmag na iti asidag. Si kamag gaya, Maryaw. Sa anak ngamin na makaid na ijay balay, tata. Naglaing ka iti Chase. Ang apay ngay anaabak ka. Kunan ni mami, alinukudak ka no. Ha? Diyak matamon wapay. Talaga kas jay tay ayam. Ada maabak, ada mo't mga bak. Awan pa'y kid din ganas ko nga gay ayam. Saan arumbang amaupay ka barok? Ubing ka pa'y mat. Nulakat ibagati ko siya, alumabanak manan. Adamanan ay ayam nyo iti basketball. Lalay nga ma. Wen, parakan ka. Sayang, ta-reserve back lang. Ada ka numot umay a cameraman kan TV host. Ay, kasanungay noon nagpasukat kanyak. Di saan dak makita iti TV? Ha? Awan nga ta? Di tayo mo tayo mapasamak. Numayat tayo ayam dagiti players. Saan da basta isabak ti agdadamo akas kanyak? Ay, kasta ka di? Kunak no agay ayam kan. Awan ngamin klasek iti dayjay nga oras. Umayak ko ma, tauray mangiyawa taklaang iti danom nga inumam. Na-injury ti may sa kadwa tayo. Imbaga kini coach apadasan na ka. Lalaing ma. Ikagumak, sir. Sir, sumabak ka din ni Bernard? Kinidaw ko nga rod iti coach na bareng numayat ti panagay ayam na. Kat saan tulangan a substitute. Lalaingam nga rod Bernard. Gundaway mo dayto yan. Barang agbalin kan a basketball player. Sige, ikarkararag mo Ala, ingkan, good luck iti ayam mo. Wan, sir. Agaman na. Kitaan, sir. Kanayon nga isityo mo na iti court da. Kanayon da pa'y nga ipasakan kwa na ti bola. Shoot mo tadagos. Saan na ka nagkamalian ang irekomenda kan kwa na? Adon tinay-shoot ni Bernard, sir. At alaki tinasayat ang masakbayan na iti sports. Ay na, sapay ko ma, sir. Tapno agbali mo tanti pa nagbiagda. No agbalin a basketball player. Talaga nga da potential na. No agtalinaad ang napakumbaba, agbaligi lakit di. Nasimpatigayam ko, sir. Ikagkagumaan na ti makaalam. Nga uray awan pulos ka ba lang ti inana. Anya ka di ti trabaho ti inana? Konforme ati pakitang tangdanan na, sir. Awan permanente at trabaho na. Mayat ti performance mo. Damong pailang ti sumabak ngam adu ti shoot mo. Kablawan ka, Bernard. Ay na, naglaing ka. Agyaman iti support tayo. Mayat lakit iti masakbayan, Bernard. Saan ka ko mga agbaliw iti kinapakumbabam? Awan pa'y mabaling nga ipanakil ko, sir. Sana pa yan anay basketball player. Ala, pagsaritaan mi daytoy kadag iti mangidada ulo iti basketball team tayo. Nakita da ti potential mo.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inallokoy ni Mr. Cruz ni Bernard nga ginsayo iti basketball. Ingkagumaan ni Bernard tinaginsayo. Kat dita, dagus met ang nakasursuro. Inalada nga rod kas extra. Iti aldaw ti panagayayam da. Insabak da ni Bernard. Kat dita, dinayaw da ti kinalaing nang agayayam. Naibaga ti coach, apag saritaan da ti maipapan iti panagbalin ni Bernard. Amay sa a player ti basketball. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Awan pa'y mabalin kong ipanakil, sir. Sana payanaan ana basketball player. Ala, pagsasaritaan mi daytoy kadagiti mangidada ulo iti basketball team tayo. Nakita da mo ti potential mo. Kaya't dak nga ta maibilang iti team, sir. Awan dua-dua ha. Damong pailang ti sumabak ngem ado ti puntos mo. Jak namnamaan na makaayamak. Aginggat nalpas ti game, sir. Isu anagasat ka. Kaya't kablaawan ka. Agsasaruno ti pananghabak mo kadagiti pakisalsalipam. Agyaman ak unakin ka, sir. Adda kalatamang tultulong kanyak. Kasta ak kadagiti nasisingpet ken natulnog a players ko. Adda ka din nasaya at anagunod mo itinapanam anagay ayamam. Nangabak kami, nanang. Adda inted da kas bunggunak. Kat aramatam ka di amin day tayo ti pagadalan. Jak maramat amin. Talibre mo ti tuition fee, ta varsity ak. Anya nga rod nga iti pangaramatam iti dayta. Basta ito'y kalapaw tayo. Iso ngayon kay gumatang iti materyales. Ah, materialis ti. Pagbalay, ipadakkel tayo kumaday ito'y balay. Tapno sana kalapaw. Ha? Apay, dakkel ti tangdan mo, anak ko? Adamit, saan unay adakkel, nanang? Si kamo ti masabat ko, papanam ka day. Ay na, inak gumatang iti pagpamerienda kadagiti trabahador. Asino tinangibaon ken ka gumatang iti merienda ti trabahador. Awan tinangibaon kanya. Trabahador ko ti pagmerienda. Anya? Trabahador mo? Ah, nagbalin ka din nga amo? Pagmerienda aklaang mat dagiti karpintero. Karpintero? Kayat mo asawan. Balayo ti maipatpatakdar iti asidag ti kalapaw yo? Wen, balay me. Mayat mo tirabak mo ah. Ibagam abalay mo ti ipatpatakdar da? Ay na, awan mabalin ko no di ka mamati. Sige, ditakan, tayin na ko. Agpaiso nga ta abalay da mo ni kati ipatpatakdar da iti asidag ti kalapaw da. Ay, kit solar damot ijay. Di kaawatan na balay da. Saan nga ta nga inlako da dayjay sular da? Saan ba it? Ta, dayjay lang mo tinabate adagada. No agpaiso abalay da, pangalaan da kumamot nga iti pagpatakdar da. Ay, kit damag ko nga raw, anangabak ka no titim ni Bernard. Nakibasketball da. Basketball only? Makabalay? Ay, sos, dakkel ti kwarta ti basketballista. Nang runan ano, player ti NBA. Wow, kasta nga ta. Ay kat nagasat nga rod ni Monica, taada anak na a basketballista. Ay, talaga, nagasat ah. Saan ka
ka di amarigatan nga agad-adal? Kabayatan ti panagay-aya mo iti basketball? Saan? No, da kalakit da ka na yun ang mga dingay kanyak. Nalabas samot day na. Apay, malidliday kalaunay? Awan umapay kanyak aliday. No, kanayon nga adda ka iti sibay ko. Naragsakan siguro ni nanang mo, idinangaba ka iti basketball, anya. Imbaga ka gumatang iti materyales. Tapadakkelin ni bas iti kalapaw mi. Diyay ito nga rod balayo ti pakalaglagi pam iti naawat mo, iti panangabak yo iti basketball. Wena, oras sana dakkel. Inutak apadakkelin ti balay mi. No, addan to kwartak manan. Ay, agyaman na kiti Diyos, tasaanan akas idi ti panagrigrigat mo. Daytoy kat gapo iti tulong mo. Agsagana ka, Bernard. Sumabak kan iti Olympics. Umadanin amang rugi. Sapay nagastok ti kwarta nga intadyo. Manipod iti basketball. Nangaramatam iti kwarta. Impatarimahan ko ti kalapaw mi, sir. Mayat day taan nangaramatam. Ala, saan mo apagdanagan ti aramatam taad da sponsor mo iti Olympics? Ay, makadano na kun iti sabali apagilyan. Babae iti kina-atletak, sir. Kastak met idi. Marigrigat kami met. Ngem babaan iti kina-atletak, nakaturpusak iti panagadal ko. Nakapanak pa iti nagduduma apagilyan. Nabayag kayo na, coach? Manipod na nga ka kadagiti nakisalipak a games, nagbalin akon a coach ti sports. Mabalin kamit nga agbalin a coach iti masakbayan no kayat mo. Naggasat kat ni Monica tanaadan iti atleta nga anak. Atleta laeng, naggasatan. Agpatpatakder da pa iti balayda. Naalakano ni Bernarday jay babaan iti kinaatleta na amaw. Manumot laeng ngay tinaala na akas atleta. Basit? Umadani ka no ti ipapan na iti pakaangayan ti Olympics. Ay, saan ko lang nga apalan? Ay, ada kwartak. Mabalin kumat nga ibaon ti anak ko. Iti agduduma apagilyan. Wan matkit di amo. Mabalin mo nga aramatan ti kwartam. Wan ang ni Monica. Anya ngay ti aramatan na. Makapan ti anak na iti sabali apagilyan nga awan apulos gastos na amo. Agdinamag ti panakisalip ni Bernard iti Olympics. Mapankan tumat iti sabali apagilyan. Atiwam tumat lang dayjay a Bernard. Apalak dayjay a Bernard. Player pa yan iti basketball. Pagin-insayo unda pa iti swimming. Para kano iti Olympics. Tanangab-abak kano idin. Asino launay dayjay a Bernard? Tanagado ti agtalakan kuha na a coach? Kasjayak kumamot iti kinalaing. Ado ti paglaingan na. Saan arumbang nga apalam, iho? Ado ti kwarta kan sa nikwata. Ngam da Bernard, awan sa nikwada. Uray marigrigat da. Taado ti agtalak iti kabaalan na, mami. Nakapapal. Anya? Saan arumbang apaapektaran ka? Saan arumbang nga umapal ka? Kasano ko mami? Nagasat, numangabak manen iti Olympics. Ay na, malmalpasan ti balay tayo anak ko. Saanin nakalapaw. Ikaranag tayo ang mga bakak manan iti Olympics. Tap na mapadakkel tayo pa'y nanang. Adda ka di kas iti inted da, idinakibasketball ka, anak ko. Dakdakkela nanang. Isungay daw dawat tayo ta mga bakak kuma. Ala, agin sayo ka nga rod anaimbag. Dakkel mo't gayam ti maalam iti kinaatletam. Wala nang. Sapay kuma. Tauray sana gold medal. Basta da kumamat. Ikagumaam a gold medal ti maalam. Uray bronze lang nanang. Naragsaka ka ng tiawan. Sa bagay, ado ti mapan iti Olympics, asaan a makagunod apulos iti medalya.
Agan-anad ka no, da kayon ton iji pakaangayan ti Olympics. Kastamat kan ka ditoy. Agan-anad ka mata ka na yon. Awan ti pakaan-anwak dito'y Bernard. Si kakit di sa bali apagilyan ti papanan nyo. Agan-anak para kan ka. Ken, ninanang, ken dagiti kakabsat ko. Naggasat ti pamilyam, taipatpatag mo ida. Araramida kami dagitoy. Para kadakwada. Ken para iti masakbayan mi. Ikararag ko ti baligim. Sapay ko ma, tamatunoy mo day taarapaap mo para iti pamilyam. Intundum tang ti umna panawan. Adan to ipudnok kan ka. Anya ka di day tangay pudnong. Intundum tang ate panawan. Saan pa nga ita? Kanayon ko manin ang makita di anak ni Monica, kanjay babae nga agnagan iti Seli. Girlfriend na ka din dya kunam akakuykuyog na. Ay, diya ka mo, amaw. Ngam kunamot ni Seli, akaadalan na ka no, amaw. Ay, kastala ang tisao dagiti agtutubo ita. Ang puo tamtoy ibagak. Ti kuyog-kuyog, pakaalaan iti sikog. Unay kat daytan, apakaalaan iti sikog. Agpay sumat ti kunak. Uray kita agsikog to dayjay ababae. Sa bagay, no kanayon nga agkuyog ti babae kan lalaki, awan papanan na no di agsikog ti babae. Wen dayta ti mapasamak to. Tati kanayon nga agkuyog, adda milagro nga aramiden da. Mamati akmat di ta imbagam, amaw. Saan asanto ni Bernard tapno di natuktokan ti umasidag nga ire? Imbag ta nagkita ta dito'y dalan. At dakat madamdamag ko, a girlfriend ka no ni Bernard, ti kanayon na akakuykuyog amapan iti pagadalan. Asino day ta babae? No jak agbidot, sile tinagan na. Amangan pa'y kano no masikog. Asino tinakadamagam? Saanan anas kan amamwam no asino tinangibaga, taaduda, day tati agwarwara sa damag. Awan matimbagbaga ti anak ko a girlfriend na. Kanayon ko ida makita nga agkuyog, oray sumipngat. Ngam nasingpet ti anak ko. Saan na amaaramid ti bagbagam? Amang ano singpet kitab mo ti anak mo. Apay nga rod ako nada amasikog ti kanayon na kakuyog. Imbag ta simangpet kan si kaasingpet kitab. Nanang, anya ti sasawan nyo? Agpaiso ka di amasikog ti agnagan iti Seli a girlfriend mo. Anya? Awan girlfriend ko nanang. Kaadalak lang ni Sally. Kasano ko maamasikog, kat awan mo't asawa na. Si kangarod ka no tinangsikog ko na ni Anita. Asino ti patyon nyo? Ni Nana Anita, wano siya. Kayat mo asawan. Chismis laang tinaidanon kanyak, anak ko. Wala nang. Iso adi kay mamatpati, kadagita chismusa. Saan ka di nakadanon kadananang mo ti madi a chismis, Sally? Anya ka di day ta chismis. Ladingida, ngam madiday ito'y para kan ka. Aramid ti tao, asiping ti dila na. Saan ka maawatan? Ilawlawag mo man. Nakaungot nga ro din nanang. Taindanon da kan kwa na. Asinikugan ka kano? Anya? Ay, unay mo tan. Nagdakas mo tan, di pa nagkikita da kanyak. Bayaman, aramid lang ti salawasaw at tao da ita. Kasano no makadanon day ta chismis kanina anang ko. Sigurado lakit ting agdarum day jay. Ni kanunana Anita, tinaggapuan da ita chismis. Ibagak kanina nang day toy. Ibaga masaan apod na. Tapno inton makadanon kan kuha na ti damag. Sana maklaat. Agyaman ak tayong bagam adagos kanya ka, Bernard. Unak na ibagak kanina nang ko. Sakbay ang makadanon kan kwa na day ta chismis. Lumabasak pa, dito'y arubayan niyo, Monica. Sakbay alumabas ka. Sika tinakaibaga kanyak. Asinikugan ti anak ko, ti kaadalan na. Kwa. Agdarom ka no ti nana.
Sikat ti agsungbat no asino tinakaibagakan ka. Agdarom. Apay kagdarom. Agsipod ta saan matapod no. Pinadakes yo ti anak na, kan ti anak ko. Kwa, daytay, nagsaritaan milaang mat kan ni Amo Claudia, ti may papaniti dayta abanag. Asino nga rod kada kayo tinangaramid iti istorya? Kwa, nakuna ni Amo, at ikano kanayon nga agkuyog, pakaalaan iti sikog. Apay nga rod at imbagam kat masikog. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetayo itaalawas a napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nangabak ti team ni Bernard iti basketball. Kat addamat na awat da, akas gunggunada. Naragsakan ni Monica, iti imbagan ni Bernard, amang ipatakder da iti balay, akasukat ti kalapawda. Iti sabali abangir, nakariknamat da Mario ken Claudia, iti apal ken ni Bernard. Gapo, iti panagbaligi na. Iti may sangal daw, indanon ni Anita ken ni Monica ti chismis, asinikugan ni Bernard ni Sally, akaadalan na. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Asino nga rod kada kayo tinangaramid iti istorya? Kwa, nakuna ni Amo, at ikano kanayon nga agkuyog, pakaalaan iti sikog. Apay nga rod at imbagam kat masikog. Rabak ko laang mo't, Saan anasaya at dayta arabak? Padaksam ki din ti masaknan. Ala, urayam apaayaban da ka iti husgado. Saan kumamot, pakawanan dahak. Ti ina ni Sally ti pagkidawam iti pamakawan, ta iso ti agdarom. Kwa, no kasapulan nga inak agparintumang, tapno di naklay darom aramidag. Dayta ti maalala ti chismosa akaskan ka. Ah, Ingkag pakpakaasi iti ina ni Sally. Napan kanumot nagpakpakasi ni Anita iti ina ni Sally, tapno di na idarom. Apay kuma nga idarom na. Indanon na kanukan ni Monica asinikugan ni Bernard ni Silay. Nagsaritaan mila nga amangan no masikugan. Indanonan a masikog. Pati si kaamaw. Inatap mo ang masikugay. Imbaga na akanayon da kano nga agkuyog. Imbagakmat at ikuyog-kuyog, pakaalaan iti sikog. Ay, kastagayam. Ang indanon namot ang masikugan ni Silay. Sinubraan natin nagchismis. Kasta magayam. Pag madyan na ka tinakaro at chismusa, tadi na malapdan tingiwat na amo. Kat, pinakawan ka diti ina ni Sally. Una ta, nagparparintumang kanumay amaw. Anya ngay nga rudan ti itsura na anagparintumang. Ano siyak? Jak lakit di kayat ti agparintumang iti sango ti may sa tao. Pakawan. Kunam nga asidagan ti ipapan mo iti sabali a pagilian. Matuloy ka di mo laang. Wala nang, isuwa ka na yung ti ensayo. Anyamat nga sport ti pakisalipam nga yan ako. Imbaga ti coach, ano saan nga gidan dagiti event, marathon kan swimming. Makisalipak iti duwa nga event. Mabalin ka diti kasta? Uwan kanumat, nanang. Awan pa'y matit diti nangatiw kan ka, idi nakisalip ka kadagita anak ko. No diti pagilyan tayo. Angam sa bali mat iji pagilyan.
Ado tinalaing ijay ngam siyak. Nga ta, ay lalaingam nga rod Madanagan ak nanang. Masigurado ka nalalaing. Dagiti aggapoy ti agduduma apagilyan. Sally, nagapa kayo kadi itigayem mo ani Bernard? Pagkunaan nyo matanaga pa kami, sir. Kunak no nagapa kayo. Ala, urayam amalpas ti training na, katagkuyog kayo nga agawid. Saan pa'y siguro ita, sir? Nasipnot-mat nga mina no agawid. Iso nga imbaga na nga umunaak ka nun. Uray iti bigat. Madlaw ko, asaan kayo nga kuykuyog? Nasapa nga min nga agjaging ije bantay, sakbay nga umay diti pagadalan, sir. Ala, sapay ko mga rod. Tamasupapakan ti ado arigrigat na. Day tati kanayon ko nga ikarkararag, sir. Sapay ko matagbaligi. Tapno agbaliw mayat ti panagbiagda. Bernard, nangan ka ka din? Saan pa Inuray ko analpas ti klasem. Taggid dantan. Nagbalon ka ka di? Intalamanganan ije kantin. Diyak namin nagbalon. Inlak am kay ti balon ko. Mapantay di sirok ti kayo. Presko ijay ti angin. Ijay ta amangan. Apay mat nga inlak amnak. Saan mo matakasangay Ado nga mintin na po'y kan masida. Inadukting karga iti pagbalunak. Intan, Apay, anya ka di masida ko na. intuno alamas kan pakbat. Wow! Ti paborito. Sige, inta nga ruden. Sika ka di nagluto ka dagitoy, Bernard? Ninanang, nasapa nagluto iti bigat. Saan akas iti sigod, anya? Asikapay ti agluto, sakbay nga umay ka diti pagadalan. Manipot agin ensayo para iti Olympics. Isunti aglutluto. Nagbaliw nga ruden, no kasta? Dakkel ti nagbaliwan na. San pa'y unayin anaungat? San pa'y unay ama banbanog? No kasta, bannog na nga rod ti makagapo, no apay anaungat idi. Siguro. Manipot adamal alak iti basketball. Sanin ang mapan makitang tangdan. Imbagak alabaan na langan dagiti lupot mi. Nalabit nga stress nga rod ti makagapo. Iso na pudot ti ulo na idi. Alakit din, mangantan. Di ka mo't umayan ije bodega ti prutas. Bimak nang kakadain? Saanan ang masangot ti anak ko alabaan dagiti lupot na. Tagad-adal ka naging ensayo. Aya, apay ngay nga agin insayaw. Para iti Olympics. Kas iti inararapaap ni Amo Claudia, papanan ko mati anak na. Diyak amo no'y narapaap na. Ngam sapay kumaa, tagbaligi ti anak ko. Kat no agbaligi, baknang kayo kaday? Saan mo tabak nang? Ngam saan kami unay nga agrigat, taaddan pagpuunan mi abasit. Oh, di agbalin kanto na doon ya. Saan mo't? Kasmo't laeng iti sigud Tilaeng nagdumaan na sa anak unayan nga agparikot amapan makitangdan nga inaldaw. Kasta kaday. Ala, labsan ka pa nga raw do. Inna ko ni bodega, taada buyer nga umay. Saan mo mutakadwan ni Monica? Di na ka no masangaw, bimak nangan. Anya? Ay, bimak na kayo? Kastati ko nana, saan ka no na makitang dan, taada ka nun kwartada, di na ka nun masangaw. Ay, kita man lang ti taaw. Kasla nakaraman na bakais. Ay, bakit talaga na di Monica? Kunam no kalalaingan. Saan nga tan nga umay ditoy? Saan siguro na? Nasukatan la di kalapaw na. Panagrik na nakadbak nangan. Pudno nga tati bagbagam. Ay, ang mga nunay, nayo naman ay. Uray damagam kan kwa na. Pudno ti bagbagak. Promise. Lumabas sa pay, Monica. Adda ka di matrabaho ita ije bodega. Ay, ada ngamin umay abayar. Urayan nak ta umayak man mat nga raod. Ay, kunak man di mo kaya ti makitang databi man kan. Anya kumangay ti ibak nang ko. Kino isumati ko na ni Anita. Ay na, jakla na ka umay idikalman ta naglabaak. Saan ngamin amasangot ti anak ko ti aglaba? Tamakumikom ije pagadalan. How?
Garaw mga ron niya ni Tante kinachismusa na. Nalpasan dagiti papeles mo amapan iti abroad. Agsingsingpot ka ijay, ha? Agbabawi ak sa amapan, mami. Saan amabalin? Tanalpasan dagiti papers mo. Sana bale, tatulungan nakatikabsat ko nga agadal ijay. Saan ka di amay mayat? No saan ka apanawan? Kayat ko nga ipakita akabaulan ka nga ibaon na mapan ijay abroad. Nga uray saan ka nga atleta. Day tala ang ti makagapo, mami. Unaam ni Bernard. Taumadani ka no ti ipapan na iti sabali apagilyan. Nagtulagan mi iti kabsat ko. Asabten na kanto. Ijay airport. Agsaganakan, into numayan alawas ti ipapantayo iti sabali apagilyan. Nakasagana ak, sir? Tiyempo ti kalgaw ijay, saan ka namang itugot iti napuskul unay akawes, isupay nga awitem. Wen, sir? Makadano na ko niti sa bali apagilyan nga awan gastos ko? Dayta ti pagsayaatan na iti may nga atleta. Nalakapay nga iprasis dagiti papeles. Ulitik man ang tagyaman kada kayo, sir. Babayan kada kayo. Matunoy ko dagiti rapap ko. Babayan iti kinaatletak. Wen, ala, agsagana ka nga ruden, Bernard. Amo, adamad gayam ijay abroad ni Mario. When, imun una ngam ni Bernard. Ngam apay akasla saan ka anaragsak, amaw. Damo na ngamin ama isina iti danak. Makarignak moten iti iliw. Ay, sapay day ta iliw ka no, ti kabadyan amarik na ti tao. Awan agas amagatang para iti day ta. Wen nga rod, agmay-may saak ijay balay. Di katulong mo ngay, amaw. Ay, diferensya ti katulong iti mismo nga anak. Ay, no kayat mo, amaw. Umayak laangan iti balay mo, takad kaduan ka. Jak kaya ti chismo sa akadwa ijay balay. Ah, Ang mga noan adda ang maistresak, agkakanat tumanan ti matangtang abmo. Nagpintasan dito Japan, sir? Wen, napintas a talaga ditoy. Duma ije pagilyan tayo. Angin, agore kayo, sir. Apa nga da makita ka magmag na, ket maudi ti babae. Sanda nga agkuyog. Kasta ti ugali ti hapon. Maudi ti babae no iti dalan wenno iti kalsada. Pagpaisugahan ti mabasbasa iti libro. Dayta tinagdumaan tayo kadag iti hapon. Numagna tayo, awan anyaman na, uray umuna ti babae. Angam dito'y kat sana mabalin. Ure ka di saan nga agaam mo, sir? Wen, Bernard, ti babae kat saan na mabalin nga ununaan ti lalaki. Agpaudi da amagna. Saan ka nung agiddan ti swimming kan marathon? Iso ang mabalin mo apakisalipan ti duwa nga ayam. Kasta ka di, sir? Ikagumak ti makagold. Ala, aginana ka. Saan ka ngagbambanog? Ipampaminsan mo to inton madanon ti kompetisyon. Wen, sir? O may ka, intayo pa siyaran ti pakaangayan ti marathon kan swimming. Wen, sir? Tapno makitak mat. Liklikam ti agnerbiyos. Relax ka lang. Ti panunutam kat ti baligim. Wen, sir? Sapay ko ma, tainton madanon ti kompetisyon. Ket sa anak nga agnerbiyos. apay analiday ka, amaw. Ay, inawagak ti anak ko. Ngem ti kabsat ko tinakasungbat. Apay asan ani Mario ti simmong bat, amaw. Makumikom kano iti girlfriend na kuna ti kabsat ko. Ah, kayat naasawan. Di nakakailiw. Tadya kaayan ayat na ti pangpangruna na. Kaslakastan. Agbabawi ak anang ibaon kan kuana ijay abroad. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamag. Papagayam, di uliwayan denggen, ti paggibusan,
ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti maudi apaset te serye tayo itaalawas a napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay asaan ani Mario ti simong bata mo? Makumikom kano iti girlfriend na. Kuna ti kapsat ko. Kaya't naasawan. Di nakakailiw, tajay kaayan ayat na ti pangpangruna na. Kasla-kastan. Oh, agbababawi ak anang ibaon kan kuana ija abroad. Sumagmamanula ang abulan na ijay ngam kailiw mo namaw. Amok la akas to eh. Diyak ko man inbabaon ijay. Nalipatan na ko, jay kakaisuna nga anak ko. Pagawiden yun amaw. Di namot nga ron mapanawan, jay kaayan-ayat na. Nainlablaunay iti kaayan-ayat na. Iso di nakapay masako nga awagan, amaw. Iso maladingi tanak unay. Ay, nakaro ababawik anang ibaon kan kuwa na ijay. Saan ka di adanda ni Dina kaya timapan, amaw? Day tati malik. Di na kayat, ngam pinilit ko. Apay nga minapinilit mo, amaw. Gapo iti ayat ko nga agparamag. Siyaklakit nga ron tinaawanan. Oh, nalipatan naksan ni Mario nga anak ko. Napatpatagan kan kuwa na ti kaayan-ayat na. Naliday ni amaw. Nalipatan ka nun ni Mario nga anak na. Ay, kaasimot nga rod ni amo ano kasta. Imbagkan ka tawan gastos mo. Ngam nakapan di anak mo, ijay Japan. Saan anak kadanon ijay, no saan aga po iti kinaatleta na. Mga bak nga tamat. Adan samot ka no dakkel agunggo na ti mga bak iti Olympics. No makaala ka no iti medal, dayaw tayo amin a Pinoy, ta Pilipinas ti itaktakder na. Ay, kasta ka day. Adan to ka di balatok no mga bak ti anak mo. Saan adakes tagpabalato no mga baklakit di. Narigat ti mang namnama, ta saan pa'y analpas ti pasali. Nanggagko ti saritaan nyo ko ni Anita itay. May papanitian niya. Ti kinaliday ni amo. Ay, nagrigat mo nga agpaisaw, no ti kakaisuuna nga anak na lipatan na ka na niya. Day tangag paiso tinasakit arik na ti may nga ina. Ay, sigurado. Ay, inaramid mo amin para kan kuha na. Ang inton pimanaw, di na kan talyawan. Sapay kumata saan ang maaramid ti anak ko kanyak ti kasta. Ay, pagrigatan na kiti may nga anak. Pudno tako na. Agsagana kan Bernard, marathon ti umuna apakisalipam. Ado gaya mapagilyan ti kalaban ko, sir? Ure aduda, imulam di ta panunot mo asikalaeng ti kalaingan. Ala, ingkan, dandanin mangrugi. Good luck iti laban mo. Agyaman ak, sir. Sapay ko ma. Tasan asyak ti maudi, sir. Good luck iti laban mo. Nimat na na, Claudia, ti masabat ko. Naliday mo tamagmag na. Ah, naimbag nga aldaw mo, nana. Ay, kastamot balasang ko. Sika ni Selly, saan ka di? Wan, nana. Apay ka di analiday kayo. Ay, amom balasang ko.
Kasangay ko ita. Ururayak no kablaawan nak ti anak ko ita nga aldaw. Ngam awan mo't mauray ko. Naragsak ka pa nagkasangay mo, nana. Amang ano adala pa ka kumikuman na. Iso adi na kayo kinablaawan. Nalabit akasta balasang ko. Agyaman hak iti kablaaw mo. Amang ano naragsak ti anak yo. Iso adi na kayo nalagip, nana. Agragsak kayo latan para kankwana. Nasaysaya at kumano adda ditoy. Di nakit malipatan timang kablaw kanyak. Agsipon tada kayo laang ti kabalay na, nana. Amang ano damot mang parparagsak kankwanan, iti ayan na. Kunak tumat Bernard, sika tinangabag. Agpaiso ka di daytoy, sir. Sa anak agtagtagainat. Pudno launay. Gold medal tinaalam. Jack ni namnama daytoy, sir. Timaadda ni ti gold medal. At dan supapak dagiti rigrigat mo. Amangan pa'y no adu tagpa-endorso ken ka. Isong agsagana ka. Adun to timang interview ken ka. Radyo ken TV. Endorso ko na yun, sir. Wen. Basta may saka na gold medalist. Adu lagi di tagpa-endorso ken ka. Kadakkel ti bayad dita. Kasta ka di, sir. Hello, Bernard. Kumusta kan? Ada ka din nakisalipam? Nangabakak iti marathon, Sally. Isagot ko kan katibaligi. No di nak tinulungan idi. Awan ko madaytoy. Kablaawan ka. Kunak tumot ka ba alam dayta? Ay, di mo pala ko maibagbaga iti sa bali, ah. Sikalatin ang ibaga. Amo ka din dananang mo? Saan pa'y? Surprise ang tulangan. Maragsakan to lakit din ni nanang mo, Bernard. Sigurado, ah. Maragsakan akmat parakan ka. Agasam? Gold medalist kan? Sige, Rod. Ay ayaban nak namin ni Coach. Bye. O sige, bye. Kablaawan ka. Sika manen tinakala iti gold medal para iti linnango yan. Jack ni namnama daytoy, sir. Umadanin amalpas ti Olympics. Dandanitay agawi din iti Pilipinas. Nagasat ka. Dua a gold medal tinaalam. Dakkel a pamadayaw ti ipaay mo iti pagilyan tayo. Dakkel atulong iti pamilyak daytoy, sir. Kadita, mangrugin nga agbaliw ti masakbayam, gapu iti kinaatletam. Ituloy ko lang ti daduma pa yan na rugyak, sir. Kas kumay ti basketball. No agtultuloy ka a basketballista, sumikat kan bumaknang ka. Tadakkel a kwarta ti malala dagiti basketballista. No, dama nga apasalip dagiti atleta. Makisalipak lata, sir. Hello? Sino daytoy? Hello, Mami. Ah. Happy birthday. Nagmalmalam nga inuray ko ti awag mo, anak ko. Nagpa-share kami ngamin kanidali, Mami. Sino day taadali? Taapay analipatan nak. Girlfriend ko, Mami. Anak, agawid ka kuman. Kailiw kan. Diyak kayat ti agawid dita, Mami. Diyak kayat apanawan ni Dali. Di ka di kailiw, anak ko. Si Kanti umay dito, Mami. Diyak mapanawan ni Dali. Bye! Kasanon ti sanikwak dito No surutek ti anak ko, ija abroad. Andakan, anak ko. Una nang, nangabakak. Dua gold medal ti inabak ko. Ay na, naglaing ka na, anak ko. Adapay papanak na nga. Interview ndak ka no. Adapay pa-endorso kanya. Anya day ta endorse. Diyak maawatan, anak ko. Adda ngamin dagiti maaramid a patalastas iti TV. Siya, tikas lamang ipatalastas, nanang. Anya, maipakita ti rupam iti TV. Una nang. Sige, tamasapo lang mapanak. Ay na, naggasat kan, anak ko. No ipakita da iti TV ti rupam. Nga marigrigat ka laang. Agparang ka iti TV, gapo ka dita atleta ka. Una nang, nangabakak ngamin.
Selly, umayak man. Uy, Bernard, ada kang gaya man. Apay adi kay mawag. Kayat mo ka diti awag, nimti umayak diti balayo. No kayat mo, agawid ak pa taawagan ka. Si Kamat, ala, umunag ka. Thank you, ha. Kumusta iti gold medalist nga atleta? Ada mang interview kanyak para iti endorsement. Awisin ka kuma. Sa dino ti pangawisam kanyak? Ije pagadalan. Ije dak nga interviewin. Agasam? May sakan nga endorser? Endorser nga? Saan pa'y mo ta napasama? Aguray ka? Ha? Malagip ko dahi ta klase ti sapatos Nakita da suot ko dahita klase ti sapatos. Tinted mo. Kat, apay dahi ta sapatos? Iso ti endorse ko. Ha? Kayat mo asawan? May patalastas dahi ta sapatos? Kat sika ti endorser? Imbagak ngayon regalo ti kapatgan iti biyak ko. Ores ka. Karaman ka mat ama ipatalastas. Duwata nga ag-endorse. Ha? Karama na? Wen, ti maaramid nga script na, ket nairigalo iti may isang atleta. Insuot ti atleta ti sapatos, ket gapit ti leta, nangabak. Tanayaramidan pa igaya man iti istoryana Nagmayat tupay ti istoryana. Nalpas ka din ti imbagam nga i-video yu apatalastas, anak ko. Una nang, urayan tayo man na maipabuya iti TV. Dadaal mo't day ta nagbasit kandaan at TV tayo. Di kayak danag ta sukatak day ta iti dakkel. Kani padakkel ko ti balay tayo. Ha? Maaramid mo dagita? Gapu iti kinaatletan? Adda pa yung kinasaritak nga inhinyero, ang mga ramid iti balay tayo. Pabaliwam manen ti balay, anak ko. Balay to ti may sa kadag iti kabsat ko daytoy. Agpaaramid ak pa iti sa balay iti syudad, nanang. Adda ka di pagpaaramid mo ijay. Una nang, kan nakagata nga kon iti lote. Nakitayo ka di patalastas a sapatos. Akitam ka di mo. Kabaranggayan tayo pa iti nang ipatalastas. Uray siyak. Nakitak mat. Ken, amuyo ka di. Adda nakadamagak nga alaan da a player iti NBA ni Bernard. Ay, dakkel ka di kwarta iti player iti NBA. Amaw. Ay, dakkel Bumaknang adi na oras ti marigrigat ani Monica. Ay, saan lang anak na tinagasat? Pati ti akin anak Ay, bumaknang gaputa at lita. Gasot man. Marigrigat da idi. Ang nagbaliw ti gasat da. Gapo iti kinaatleta ni Bernard. Awisan kayo man amin kakadwak at trabahador. Kan da kayo meten aamo. Anya ko mati pangawisam kada kami, Monica. Pa-blessing ngamin ti balay ti anak ko ijay syudad, amo. Kaya't kayo amin nga awisan. At dabalay ti anak mo, ije syudad. Amo, nakuna na nga awisan kayo amin. Taagraragsak tayo, kalpasan ti pa-blessing. Ay na, kablaawan kayo nga agina, Monica. Uray bimak nang kayo, di yulat ta nalipatan ti kabaranggayo. Nagsayaat nga atleta ti anak mo. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Dala. Kinapudno Ken Biag.
Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay basa ti Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 1 kan 2. Laglagi pam tinamaraswakan ka, ita taagtutubo ka pay, sakbay adumteng dagiti dakas nga aldaw, kantawan a panagkunam, awan ragsak ko iti biyag. Mapasamak daytoy, intun agsip ngat iti imatang mo ti init. Bulan kan dagiti bituan, dinto umadayon dagiti ulap, amang ted iti todo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Ay, awanan bakit? Talaga kasapulan amapan ko ipavulcanize dagitoy duad dalig ti tricycle anaplat. Ay, unay matdaytan, tadwa pa'y adalig na tinaplat. Rumbang ngamin ang masukatanan. Tani, napayagdan. Kat kasano ngayon? Awan samat lumabas alugan dito'y alugar. Adda, aguraya ka. Apay kid din nga awan. Oh, ada sumungad alugan, para amon. Wan bagat. Para! Para! Eh, apay nga da kayo dito eh. Nay, si Kamot Gaya, Manong Roger. Baro tilugan mo ah. Agat-gatang mi. Sa bali at talaga ti bumakbak nang. Eddie, ada samsambutan mi ijay ili. Mala daw kamin. Kasta ka di manang. Pasensya kan ah. Mabalin ka di ang makilugan aging gay ili. Pabulkanize ko kumadag iti dalig ti tricycle ko. Bakit? Mabalain? Ay, awanan ti pagtugawan na. Napuno iti gamit day tulugan. Pasensya ka niti awan pagtugawam. Mang para ka niti lumabas alugan. Adumot kid ti lumabas into madamdama, wen? Wanan manong. Anya pa'y nga eh. Paandaro mong tilugan. Tani, maladaw tan. Nawaya pa yung pagtugawan ni Eddie ko madita likod. Ilugan mo day jay akabsat mo. Nakagras-grasa. Ha? Mamantyaan ti tugaw tilugan. Kalamot na asyan kan kuana. O di inlugan mo kuman. Tasya akong tibim ba? Anya ka to'y bakit ko na ya? Laglagi pam at tipingla ang tibingay mo anang gatang dito lugan, Roger. Jakla kaya't amatapukan kan marugitan da ito'y kawas-washing alugan ko. Ape, saan na kang inlugan ni Manong mo, Roger? Awan ka nun ti pagtugawak. Napuno ka no. Ang nakitak mat. Kat awan mat tinaikarga iti unag. Saan da kala siguro akayat nga ilugan? Ala, bayamon. Apabak nang ni Manong Roger. Kat negosyante gayam di asawa na. Idinto tadata. Ad-damat arumigrigat ti panagbiag ta. Wan nga rod lakay. Manon at awan da ito'y tricycle ta. Saan damat laangan ang masuksukatan? Karag-karagan! Imbaglaangan, talimabas ka, angkal. At dan pagluganak ngagpaili. Mapanak ko may gipangkag kao. Kasta ka di, angkal. Ay, uray ibabanak laangan dita crossing. Pagpag na ako na mapan ijay ili. Ay, itunod kan Napambara nga ba naggasolina? Tanda ni may musti gasolin kaon. Agyaman ako kasta, angkal. Limabas matita ni Manong Roger. At dabaro manan alugan na. Ay, pwede na kain lugan. Saan nga rod, angkal? Ay, unay ka na jakapsat mo. Unaw tay bagbagada, nagbalbaliwan. Sa bali ti ugalinan. Di na mo atulungan ang dagiti agkasakulan akakapagyan na. Diyan ngamin na asawa na, angkal. Naggapo, itibak ng apamilya. Ore ka baknangan. Saan nga agnanayon ti kinabaknang. Nang runa, nuawan pamati na iti Diyos. Sigud mataman na kimisa ni Manong Roger. Jakla mo itan, angkal. Apay, sa dino ti papanam. Inak makimisa bakit? Nabayagay na jak nakimismisa. Ay, jak pa'y malagipon tinaudi anak kimisa. Itulod nak ijay ayan dagiti ko kumarek. Na, apay papanamaya bakit? Nalipata mun aya akada Domingo kat agkikita kami kadagiti ko kumarek. Agsusugal kami. Kunakmeten nga isardeng mo kumaday ta sugal. Tawan na sayat nga ipay na ken kaday ta. Roger,
No idi inaldawak ang makisugsugal. Ita, maminsan laangan iti makalawas. Isong ay tulod na. Adamot di driver ang mabalin ang mangitulod kan ka. Sika ti kayat ko, tapno oray sika, padasamat ti makisugal. Ah. Bareng sika ti agswerte, kat mangabak ka iti dakkel. Oh, apay adi kag tagtagarit ita. Napudot ti ulo, Roger. Ah. Tinak kasarsarita. Kay dakat ti bagbagak nga epekto ti sugal. Nung naabak ka, napulot ti ulom. Kunak ngamin kan ka apadasam ti agtaya. Kabutang munto man. Jak nga rod kaya ti agsugal, apay ta ipilit mo. Saan kami adi makal nga kakabsat iti sugal? Iso jak ammo day ta. Isardeng mo man day tulugan di tabang ko. Anya man ang ti aramidem. Kaya't ko ti bumawi iti panakaabak ko. Agmauyong kan samatan. I-withdraw ti kwarta, tagsubli ak ijay pagsusugalan. Nasken ang makabawi ak iti panakaabak ko. Agtaya akmay, nasken ang mga bakakon itagundaway. Ni, ayan nila kay kon, tasumbatan na kumatoy cellphone ko. Lakay, umay ka man dito, oy. Lakay! Apay, agawitan. Agawid asasawam. Sungbatan man dito awag ti katulong. Jak masango. Sige. Hello? Ay, sir, agawid kayo kuman. Ay, Apay? ni Baby Julie, sangit a sangit. Nagano ti rashes iti bagina. Ay, jak amon anya ti aramidag. Anya? Agawid kayo kuman kan ni ma'am, sir. Ay, talaga ang madandanagan, O sige. Amangan met numang rabrabak laang dayja katulong. Rasis lang, pagdanagan nan. Kasta pa'y lati bagam katrumbeng amin asika nga ina. Tikang runa na mga awir iti anak ta. Anya ti serbi anangalaak iti katulong, no di na aramidan ti trabaho na. Kasano ko maamay pangruna na ti pakasaknan ti anak ta. Katrabaho naman amin. Agluto, aglinis. Kinuan niya pa'y ditan nga ipaaramid mo. Ha? Jaki di sulitanan ti papasweldok kan kwa na. Sika, ada ka dito ya. Pasyar a pasyar. Ay na po, agsugal ka pa yun. Ikatek dayja a katulong. Iti kanito amaamuak asaan nga agsasao iti pudno. Rasis lang, kasta una yan adanag na. Ha? Di ko namkit di, masadot nga agaw awir. Lakay, ada ka no mati di ospital di anak damanong Roger. Ni, apay ka no? Nan ano? Eh, kunadamat a seryoso. Ay, unay mat daytan. No saan da ka no ana itaray adagos iti ospital. Ay, amang ano pimusa yun. Ay, kaasi damat. Dakkel ka no ti magastos da iti ospital. Ay, di ta, ti pagpatinggan ti kwartada. Ay, uray ado ti kwartam, no dumtang dagiti paggastusan, talaga anariga. Sana bale, tainak to kasarita ni Manong Roger. Kasta kaming agkakabsat. Agdidinanggay kami. Ay, ti anak ko, kasimit. Anya, namati ka itan, asa na mga rabrabak di katulong. Inununam mo't ngamin tinagsugsugal. Ngam ti aywanam ti anak ta. Uston, di na kunungtan, Roger. Ti pagarop mo siguro. Gapo ta ado ti kwartam. Agna nayon anaragsak kay tibiyag mo. Ita, dimtengen ti nakaro apan nubok itibiyag ta. Tsaka muna niya ti aramidag. Uray ado ti kwartam. May salbar na kaditibiyag ti anak ta. Jak mapakawan to'y bagik nga dadaka sa mapasama kini Baby Juliet. Di kan tupay ngamin pulos makimisa. Para kan ka ngamin. Diyos mo ti kwarta. Manong Roger, kumusta ti anak yo? Obserbaran da pa ilay nga din ko. Nadamag ko tinapasamag. Isungay mayak adagos dito balayo. Naimbag ta nakalagip ka ading ko. Bayam Manong, taibagak kadagiti kakabagyan. Nga ikararagda ti daras a panagimbag ti anak yo. Awan imposible iti Diyos, Manong. Sapay ko matakas ta. Makimismisa ka kadipay, Manong. Saan nga rodan? Kas lang amin iranrana ni Manang mo tunggal Domingo. Nagaduti papaaramid na. Kasta?
Lapdan nak na makimisa. Lapdan nak pa'y apumasyar, ijayan nyo. Unay matan tinasawam, manong. Napatagunay kan ko na ti kwarta. Di jusin na ti kwarta, ading ko. Ayan ni sir mo. Di kwa, ma'am. Ada ijay salas. Kasarsarita na jay kabsat na. Kabsat na? Asino day ta ang kabsat na? Di, ma'am. Jay taga-baryaw. Ha? Umay manen mangibaga iti kwarta. Anyamot dagitan. Ay, saan mo't siguro, ma'am? Taam mo na mo't tinapasamak ka ni baby. Apay, asino ka kumangag sa itikas na, ha? Babaunan ka laang ditoy. Tandaan am dayta. Bakit? Iraman tayo iti kararag tayo, ti anak ni Manong Roger. Ay, uwan anak kay. Kakaiso ng anak na. Ita, kasjay pa'y tinapasamak. Uwan nga rod, kasimot di ubing. Agasam tigastos da, maadaan dalaang iti anak. Ay, kasjay pa'y tinapasamak. Ikararag tayo, asapay kumata maimbagan di anak da. Panubok laang da ito'y. Mano ti daw-dawaten day takabsat mo a kwarta, ha? Anya daw dawatan nasasawa. Ay nasaan kan nga glibak pay? Amuklatan a kwarta ti ranta day taakabsat mo. Grabe mo ti panagpampanunot mo, bakit? Saan a kwarta ti ranta ni Eddie, iso nga imay? Amom ka din o apay? Tapno umay nakdanggayan iti kanito ti pan nakariribok ko. Danggayan nga. Pagkaykaysaan da ngay karkararagan ti anak ta. Ket amok, ken mamati ak iti kabailan ti kararag. Ay, kumusta ti anak yaw, Roger? Medyo mayatan angkal. Ket maragsakan kami unay ka ni misis ko. Nasaya at mait no kasta. Ay, uray siya ket inday nayon ko iti kararag ko ti anak yaw. Agyaman ak angkal. Napintas ti panagdidinanggay tayo nga kakabagyan. Kahit gapu iti panagkaykaysa tayaw nga karkararag iti Diyos. Ambaw kadakkel a milagro ti aramiden na iti pamilyayaw. Mamati akmat iti day tangkal. Nupay kagura ni Mrs. Mau ana asidag ka iti apaw. Sapay lako ma, tadi ka maupay nga agtalaken ko na, Wanang kal. Ituloy mula tati pamatem kani Apo Diyos, Roger. Day tatikid daw ko kan ka. Roger, agsangi ka ni baby. Ay, uwan nga ron, bakit? Manipod ita. Siya kun ti mga sikaso kan kwa na. Jakon panawan. Nasayat no kasta, bakit? Jak ipalubos nga dadakis ang mapasama kan kwa na. Ala, babit lang. Inakayaban ti doktor. Tapno tamingin da na sayat ti anak ta. Sir, ikatendak ka din, kas katulong yo. Binantayak mo't anaimbag ti anak yo. Jak mo't binaybayan. Ado ngamin ti as-asikaswak dito balay yo. Agungot mo't ni ma'am no sumangpot anagrugit dito balay yo. Di ka madanagan manang. Di da kay katen. Kinapudno na, nagsarita kami kanimam mo, amangala kami iti kadwam. Tapno di kay marigatan. Pudno ka di dayta, sir. Uwan manang. Iso adi kag pampanunot unay. Ay, kahit kumusta ngay ni baby. Ay, amom sir, makunkonsensya ak itinapasamak kan kwa na. Manang, di mo panunutin na basol mo tinapasamak. Tawan basol mo. Ay na, limag antirik nak iti dayta na ibagayo. Ay, wingayam sir, Domingo ita, mabalin ka di asumuro takmet amakimisa. Ay, wingayam. Sige. At agigiddan tayo nga rodan. Isurot tayo ni baby. Ay, uray ka din ni ma'am kat sumurot met amakimisa, sir. Wen, isupay nga rod amis mo tinang ibaga, manang. Ay, inak nga rodan tulungan, sir. Alaak dagiti gamit ni bebe.
Siya kung ti mga way, tapno saan amaktangan ni ma'am. Sige nga rod manang ha. Agyaman ha. Ay na, sir, ma'am. Agyaman na ka. Tainsurot dak amangan dito'y nagbintas a restaurant. Itaakla nga nakaumay ti kastoy. Pasensya kan amanang, tasaan da ka nalaglagip nga intrit idi. Nabayag ka nakatulong mi. Manon atawan? At dansan 5 atawan nga agserserbi akada kayo, ma'am. Ay na, nakaanos ka kada kami. Nang runa kanyap, idinto ta nakaungungetak. Saan mo't, ma'am? Agyaman kami iti kinaanos mo manang. Iso napanunot mi. Gaumay tayo dito eh. Tapno pagyamanan da ka ha. At danto pa'y bonus mo. Ay na? Ay, thank you, ma'am. Di yun laam mo no kasano, ti kinaragsak ko ita nga aldaw. Ay, manang, kayat mo ka di akada Domingo kat agkukuyog tayo amapan makimisa? Ay, katuwan ma'am. Ay, kayat ko Ay, ma'am, damagak man laeng. Ay, saan na ko maakagura Ay, apay akala at anagbalbaliw ka. Nakaamirisak, babaengan ka dagiti sasakot ti Diyos, manang. Ay, wen ma'am. Pudno na itaan na ibagam. Ala, mga nga rodan. Kalpasan na. Bisitahan tayo da edi jibalay da. Ay, Sumurot ka, manang. ay, wen ma'am. Talaga sumurot ak. Saan ka di, bibay? Sumurot ta. Na isang sangayan, kan naragsak ti biyag no kadwa tayo ti Diyos, iti inaldaw a panagbiag tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, intay ibasa ti Salmo 90, versikulo 14. Binigat ko apon na kami, iti di agbalbaliw nga ayat mo, tapno agkanta kanaragsak kami, iti onos ti panagbiag mi. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Lakay, agudong kami, ada ka di ipagatang mo. Agudong kayo manain. Kaano lang idinagudong kayo Awan ti abasto dito'y kusina. Awan mo ti sidaan tayo. Ay, adulaunay ti paggasgastusan niyo. Na, agreklamo ka man ako na akong kat. Apay, adda kwartayo pagpalingkiyaw. Kat no nagipawit ni Mabel iti kwarta. Di mawat kayo man siguron. Mapan kami man laangan. Nagadaw a reklamo. Ay, awanin dya inayaba ka tricycle. Pimanawon ta nagbayag kamot. Ay na, kasano katagong ungat man di tatang mau. Tapay manin aya. Damdamagak laang noon niya ti ipagatang na. Nagado katareklamo nan. Ay, saan kay pay ayaan na irwam iti ugali ni tatang? Masikuran nga men, tanaperde di pagdengdenggan na radyaw. Ala, bayan nyo ta ibagak ka ni Manang Mabel, agumatang iti TV a pagbuyaan ni tatang iti news. Ay, numaamuan ni tatang mo da ita, ngagpagatang ka iti TV, agungot manan. Siyak ti makam mo. Apay ngagreklamo pay laang, no addan to pagbuyaan na iti news. Di na lamang nga makita na pay. Lakay, mga lakan iti karne asidaam. Siyag mamanungay day taginatang yu akar ni tibaka.
Apay aya adamagam no sagmamanaw. Mangan kakit din, tanapudot pa'y day ta si daan. Uray na tanglaan ko matisidain tayo. Oo, nay kamutan. Kakaiso na nagipaw ni Mabel iti paggatang iti naimas asidaan. Agreklamo ka man ako nakon. Ay, pampanunutik nga ron ti gastos. Nala, agsida kay ti asin no kayat mo. Ngamda kami, agsida kami iti naimas. Oh, ading ko, kumusta kayon? Nasayaan kami matlat tamanang. Ni Nanang, napanasinibugan dagiti masetas na. Ni matatang, dayjay. Agbirbirok iti lastiko apang tali na iti transistor radio na tapno aguni. Ha? Uso ka di pa itati transistor radio? Ni tatang Ay na, paggugusto na ngamin ti agdengag iti news. Isulaang mati pagdengdenggan na dayjay at transistor na. Sagmamano aya ti TV, taigatangak man laangan. Dayta ko mati ibagakkan ka, manang. Alabay taigatangak ni tatang iti TV, apagbuyaan na. Kyle, ada day tatartarimanin niyo. Ay, daytoy man radyo. Kasan matin nga aguni kaanakan. Daytan sapay lang di, radyo mi di. Wain, natinag ko nga main. Kat saan matin nga agunay. Dapay lastiko at talina. Baring nga ron mapagunek. Gumatang kayo nga minan iti baro. Isupay man na gastaws. Ibagayo ka ni Mabil Taigatangan na kayo iti radyo. Ay, ano saklangin na tarimaanin da ito yung radyo? Mabalin pa'y matsiguraw. Apay, di yun lang maigatangan ni tatang iti baro a radyo na. Saan na radyo tigatangan ni Manang Mabel para ka ni tatang? No di ka dakkel a TV. Ay, kastaya. Kinasarita ko ni Manang Mabel. Kahasimot ni tatang. Sapay kat adda tultulang na. Kasjay pa'y la radyo ti pagdenggan ni itinyaws. No kunami nga nga igatangan mi iti radyo. Ay, sayang laang ti kwarta ko na namat. An-anon na nga iti kwarta na. No igatangan mi iti naimas amasida, agreklamo latta. Sayang ka no ti kwarta. Gagangay talakay nga minen. No igatangan ni Nanang iti baro a t-shirt, idoldolin na laang iti aparador da. Kat no inted na kanyak di may sa t-shirt na. Saan namot ka no ngamin nga isusuot? Ay, Jackman amo no api ay jay laang daan a t-shirt na ti kanayon na nga usaran. Mapispisang pa yun, gapo iti kinadaan na. Nasaya at latati kasasaad ko dito abroad, Nanang. Saan da ka pa kadanagan? Nasaya at ngarudno kasta anak ko. Di mo baybay anti salon at mawan. Imawagak, tadamagak no na i-deliveran di ginatang ko at TV yu di tabalay. Ha? Apay, gimatang kan? Wala nang, ni Nene tinapan ng bayad. Nay, saan mi nga mo nga dagayam ginatang mo? Ni tatangay, kasaritak ko man, Nanang. Jakambaw no sa dino tinapanan na. Rimwar mo't itay. Sige nga rod, Nanang, tagtrabaho akpay. Umawag ak tumanen no adanawaya nga oras ko. Ay, nagmayat at talaga apagpuyaan da iti TV, Nanang. Naglawag. Ay, kat, makabuyak mat nga roden iti drama. Nanang. Agbuya ta iti drama, no iti rabi anakaturugan ni tatang. Nagdakkel kat na ito'y atibin a ginatang mo, anak ko. Sagmamanungay da ito'y. Saan kayo nagdamag pa'y? Limot Manang Mabel tinang bayad iti dayta. Ay, lakay, adakan. Ha? Ada TV tayo? Owan tatang. Pagbuyaam ka no iti news ko na ni Manang Mabel. Ala, umay kan lakay, tagbuya ka. Kaino na tarimaanan da ito yung radyo? Napan ko yung patarimaan. Na, pagan anumpay ngay day ta aradyaw. Day ta natalyan iti lastikaw. Nagmayat day to'y TV a pagbuyaam. Impagatang yumanin da ita kini Mabel? Katuan tatang. Isumot yada kwarta na. Kasano nga makaurnong ni manang mo? No pagatang kayong matapagatang. Ay na, agsao ka pa ilaang. Agtugaw kakit din, taagbuyakan iti kayat mo abuyaan.
Ay, ni tatang talaga. Imbis nga agragsak, ngam agreklamo latamat. Tatang, nagmayat day ta TV a ginatang ni Mabel ah. Nagmayat nga agpaisaw. Gastos iti kuryente. Kasta talaga tatang. Anya nga rod nga ay. Ngam imbis nga agreklamo kayo, rumbang pumaanaragsak kayo. Tasan nyo langan amang ngagtinyos. Mabuya yun. Ado nga ron ti mabuy-buyak agubat iti sabali a pagilian. Nagadumat ngamin ti mabalin mo abuyaan. No apay adag itapay lagkubat ti pag-aayat yu abuy-buyaan. Damdamag nga raw ti kayat ko abuyaan. Tatang, enjoyem kit di ti agdama abiyag mo. Saan mo apakadanagan dagiti agubat? Taadayo-day ta mapasamak dito'y ayang tayo. Anya nga iti pagsayaatan nga itid na, no agpampanunot kalatan iti saan pa'y anapasamak. Lakay, rabieng, apay adi ka pala maturog. Sana ka makaturog, tabuy-buyak da ito news. Kitnay, manay-nayunan ka no dagiti pagilyan nga gugubat. Kat, anya kumati pa kasagnaram iti da itaadamag. Damagam pa'y lang. Kit no madaman ti gubat iti pagilyan nga ayan ni Mabel. Madanaganak. Nakaamamak na ito ang mapaspasamak. Ninay, awagan man ni manang mo Mabel. Tapay, tatang. Kaya't ko akasarita. Tanabuyak itinyaws nga dan gubat iti ayan na apagilyan. Ay, kat anya ko maita. Kat delikado ah. Ay, natatang, tila pagdandanagan nyo. Awagam ko nak takasarita. San nga agtal na dahito riknak? No jak makasarita ti anak kaw. Anya kayo ket din aya tatang, tila pagdandanagan nyo. Nagtal na dito'y ayan ko. Awan ti gubat nga ibagbagayo. Nabuyak matititibay. Agubatin da day tapagilyan nga ayan mau. Saan ka di atila pagdandanagan nyo, tatang? Natalgad kami dito'y. Madanagan at talaga anak ko. Kat, pagbuybuyaan nyo matlaang JTV a ginatang ko. Iso nga ron tinakamuak, may papanitigubat ang mapaspasamak. Naa, kasla. Imadaddan sakit diti panagdandanag yo. Itatama buybuya yung dagiti news. Ay, Kunak nga adda pagliwliwaan nyo, iso nga inggatangan kayo iti TV a pagbuyaan nyo. Saan ket di atap no agdanag, ken agbuteng kayo akasta. Anya, nakaturog pala ang ni tatang. Katnual dawan. Parbangon nga miinen anak katurog, tajay la nagbuybuya iti news ti inararamid na. Ay, dagita manan mabuybuya na anyos, ti paka-estresan nan. Saan kami nga rod ang makasublat nga agbuya ka ni Nene, ta isulat tamot tante agbuybuya. Urayak lang na makariing. Taited ko man da ito'y bado ang ginatang ni bakat ko. Basit ngamin unay kanyak kahit. Sayang mat, no saan ang mausar? ay na, nagadutibadaw kanak ko. Uray di dakon ikan. Adong agpaiso. Ngam nakadulin laang matiji aparador mo. Ay wine, adong agpaiso ijay. Isuot yukit di amin dagi jay tatang. Tapno saan nga ibaga dagiti kabagyan tayo. Akasla kalapimpiman. Anya, ibagbagada dayta. Katuan. Siyak pa yung timababain. Ta ibagbagada, abaybay anta ka. Tadagiti badom nga isusuot mo. Pisang, kung nagdaandan. No ba dula nga kat nagadaw? Kat apay nga rod nga'y adiyo usaran, tatang. Itatang yaw, kasla saan anaragsak iti biyag na. Anya, sana naragsak nga ibagbagam manindita? No igatangam iti baro abado na, idulin na laeng. No igatangam mo't iti naimas asidaan na, saan na mo't akot tiyan. Ay, kasanungatan no agugubat na dito'y pagilian tayo. Ay, unay kayo lakit din aya tatang. Nagado nga ibagayo, day tapay matgubat. Kasta na nga rod. Ibagbagak lang, mati mabalin na mapasamak. Lakay,
Dayjay gubat am abuy-buyam, ijay adayo a lugar, ti ayan na, saan adito'y ayan tayo. Nga mabalin tayo ang mairaman. Ay na, saan kayo nga agriripay? Malamangan tayo kit din. Kat pa nga siyo tatang. Saan yun ada kamatin ti gubat iti sangwanan ti panganan? Ay, awanin bakit? Talaga kimaron ti gubat ayan ni Mabel. Na, apay anak ko namot dayta. Nabuyak nga ro di JTB. Ay, kasano nga rudan ni Mabel? Dayta nga ro ti pakadanagak. Ay, naskan nga rod ang makasarita tayo Ay, Nenay! Nenay! Awagan man ni Manang Mau, tanay, agdandanag manan to'y amam. Nanang, jak maawagan. Nangagmaw bakit? Ay, sos, apa yun ngay? Ay, daytan ti bagbagak. Saan kayo kadi amadanagan ng kasta, tatay? Amo ni Manang ti araramidan na. Adudamot a Pilipino ijay. Agtitinulong da. Ni tatang mo man, nakaraw ti panagdandanag na. Tatang, kadwak dagiti apukom, at daday jayrwar. Kaya't da kano ti makaiayam kan ka. Ibaga majak masangaw, tagbuy-buyak itinyaws. News manan ti buybuyaan nyo. Kat, ay na, gubat manan. Kaya't kung amin amamuan, wanyan ti mapaspasamak ni Mabel. Tatang, saan nyo nga ibusan ti agmalam niyo? Amang pampanunot, iti saan pa'y anapasamak. Anya nga ron nga iti aramidak. Kit no ngay mairaman iti gubat ni Mabel. Kit nay, manun nga aldaw asan na maawagan ti silpon na. Tatang, agtalak ka ni Apo Diyos. Isu asaan kayo kumanga agdandanag unay. Kan saan kayong agpampanunot, ti anya laditan. Kat, gaputadan gubat iti ayan da Mabel, saan kan amangan? Ay, kasano ang maganas ko ti mangan. Kit gubat mo ti mabuy-buya ka kanayon. Nasaysaya at salaang, no saan tayo ang naadaan iti tibay, tapno saan ka madandanagan akasta. Ala, umuna kayo na mangan. Italaang nga umay pumasyar lagi ti apo ko ta. Di mo pa'y kayat ti sumango kadakwada. Saan mo ka di ba maawagan ni manang mo, Amabel? Saan pa, tatang? Ay, makapadanag na talaga. Ay na, saan kay kading agdandanag akasta? Saan idaabaybay anti Diyos? Ay, kasano no may raman ni manang mo iti gubat? Ay, day takot ngamin. Tanalaka kayong agdandanag. Saan kayo ngamin na makimismisa? Ay, huwin nga rod. Da kamilangan kaninanang timapan makimisa. No agbati kayo dito'y balay, di talaan nyo stibuy-buyaan nyo. Anya ngay nga rod. Ay natatang, saanin ang naragsak ti biyagyo? Day talagdandanagan kan agpampanunot iti maditi araramidan nyo. Hello? Manang Mabel, nasaya ata na awagan ka. Nakaro ti panagdandanag ni tatangkan ka. Ay, unay kat ni tatangan aya. Wan, pudno nga dagubat dito ayan ko. Ngam okay kami amin ditoy. Kinapudno na, agawid kami. Jak amo no nasken amaragsakan kami wenno agladingit kami iti dayta nga imbaga manang. Agawid kami, ngam umakar kami iti sabali a pagilian. Iso saan kayo arumbang amadanagan? Sige, manang. Ibagak dayta ka ni tatang. Ibagam man, asaan unay nga agdandanag? Saan man ngamin aday jay gubgubat anyos ti ipabuya yu kuana? Ay, maragsakan na ka nakakita kan ka, mabilan hakaw. Oh, makita yu mat. Sa anak anaan uray adagubat iji pagilyan ang naggapwak tatang. Ah? Ni ngamin tatang, jay lagdandanag ti amo nga aramiden. Kasta na mga ni tatang yaw. Di na amo ti agragsak iti biyag na. Sakmanin tinakita yawn. Mabalin ayamot, abaybayan na tayo ti Diyos. Oh, kitaan nyo man. Sa anak mo't anaan uray no adagubat iji pagilyan ang naggapwak. Ay, Tatang, nangagmuday ta. Agragsak tayo no anyaman ti adday ta. Taintong bigat, kan anyaman na panawan, at dalat ta ti Diyos.
Liklikan ti kanayo na panagdandanag, no di kat agkid daw iti tulong ti Diyos, gapo ta saan ang managbaybaya. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tinkay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.